Hai Peanut Gengs. Kalian setuju nggak sama istilah cinta itu buta? Terkadang beberapa orang mau melakukan hal konyol gara-gara cinta. Seperti yang dilakukan seorang pria asal Meksiko ini. Tapi pria itu bukannya membuktikan cintanya, tapi malah melakukan tindakan nekat yang membuatnya nyaris kehilangan nyawa. Kejadian tersebut terjadi pada tahun 2019 lalu. Griselda Santillan yang tinggal di Meksiko bagian utara mendengar suara berisik di area rumahnya selama seminggu terakhir. Tapi lama-kelamaan kok suara itu jadi makin terdengar jelas. Ia berpikir kalau suara itu mungkin cuma suara kucing liar yang terperangkap di rumahnya. Tapi ia mulai penasaran dan mencari tahu dari mana sumber suara tersebut. Kemudian, ia menemukan sebuah terowongan aneh di bawah rumahnya. Di area terowongan tersebut, ditemukan sejumlah pisau dan botol air. Setelah mencoba mengintip ke dalam lubang, ia pun sangat terkejut karena melihat mantan suaminya yang tak sadarkan diri berada dalam lubang tersebut. Griselda langsung menelepon polisi. Setelah itu, pemadam kebakaran pun datang untuk melakukan evakuasi. Ternyata guys, pria tersebut bernama Cesar Arnold Gomez. Ia sengaja menggali lubang untuk mengawasi mantan istrinya. Gomez ingin memergoki jika mantannya tersebut terbukti membawa pria lain ke rumahnya. Pria berusia 50 tahun itu juga sudah menggali lubang tersebut selama 7 hari. Tapi rencananya malah menjadi bumerang nih guys. Karena ia nggak sengaja terperangkap selama 24 jam di dalam lubang yang ia gali sendiri. Akibat perbuatannya, Gomez pun dijatuhi hukuman karena melanggar perintah pengadilan. Loh, kok bisa melanggar? Ternyata, sebelumnya Gomez sudah dijatuhi hukuman oleh pengadilan untuk menjauhi Griselda akibat tindak kekerasan yang diperbuatnya. Memang, keduanya pernah menjadi suami istri selama 14 tahun. Namun Griselda memilih untuk mengakhiri hubungan karena Gomez yang dinilai terlalu pencemburu dan kasar. Aduh, adik-adik aja ya guys. Kisah selanjutnya masih dari Meksiko. Memang Meksiko terkenal dengan terowongannya ya guys. Meksiko sempat membuat heboh dengan ditemukannya terowongan yang digunakan untuk menyelundupkan narkoba. Terowongan sepanjang 1,2 km itu menghubungkan negara Meksiko dengan California. Nah, kalau terowongan satu ini bukan untuk menyelundupkan barang haram, tapi memang sengaja dibuat oleh seorang tukang batu bernama Anthony dari Villas del Prado. Karena keahliannya itu, ia membuat terowongan untuk bertemu dengan kekasih gelapnya. Wilih, adik-adik aja ya. Anthony yang sudah memiliki istri itu berselingkuh dengan Pamela, wanita yang juga sudah menikah. Untuk memastikan gak ada yang melihatnya saat mengunjungi Pamela, pria itu mulai membuat terowongan bawah tanah yang membentang dari rumahnya sampai rumah Pamela. Duh, ini sih niat banget ya guys. Seperti peribahasa yang bilang, sepintar-pintarnya bangkai ditutupi, baunya tetap tercium juga. Aksi gak terpuji yang dilakukan oleh Anthony ini akhirnya ketahuan. Suatu hari, suami dari Pamela memergoki mereka berdua dan menemukan sebuah lubang di bawah tempat tidur yang ternyata tersambung dengan rumah Anthony. Kalau di Indonesia, ada juga terowongan yang sempat viral nih guys. Bukan digunakan karena urusan percintaan. Terowongan ini digunakan oleh narapidana untuk kabur. Waduh, kok bisa sih? Pada 14 September 2020, sekitar pukul 21.00 waktu Indonesia bagian Barat, seorang narapidana dilaporkan kabur. Narapidana bernama Chai Changpan alias Chai Jivan ini merupakan warga negara China yang terjerat kasus narkoba atas kepemilikan 88 kg sabu. Chai berhasil kabur dari lapas kelas 1 Tangerang dengan cara menggali lubang di dalam kamar selnya yang terhubung dengan gorong-gorong atau saluran air di luar lapas. Aksinya juga terekam kamera CCTV menara pantau pada bagian samping lapas. Penyidik menyebut ada unsur kelalaian oknum sipir dalam insiden tersebut guys. Direktorat Jenderal Pemasyarakatan juga sempat menonaktifkan 5 pegawai lapas untuk menjalani pemeriksaan. Beberapa oknum lapas dikabarkan membantu Chai membeli peralatan yang dibutuhkan untuk menggali lubang.
Setelah 3 hari kabur, akhirnya Chai Chang-pan pun ditemukan. Namun ia ditemukan meninggal dunia karena memilih untuk bunuh diri di sebuah gudang pembakaran ban di Bogor, Jawa Barat. Wah, agak aneh ya guys, padahal kan dia baru aja berhasil kabur. Nah guys, itu dia informasi mengenai terowongan-terowongan yang sempat viral. Menurut kalian yang mana nih yang paling menarik? Yuk tulis pendapat kalian di kolom komentar ya. Terima kasih sudah menonton, sampai jumpa and have a nice day.